anthu opanda mphamvu sangachite kanthu. Tikamanena za leadership, who is a leader? Ineyo ndimaona kuti a leader is someone who understands that there are certain people who might be better than him, but he has a calling. Munthu ameneyo akamakugwira ntchito kuwatumikira anthu ena, akhale kuti he can sacrifice, he can make sacrifices without expecting anything in return. Koma mphamvu zikhalepo. I choose to disagree ndi Council Njovu kunena kuti mtsogoleri wopanda mphamvu ayi akuluakulu. Mtsogoleri wopanda mphamvu ayi. Mtsogoleri akhale ndi mphamvu, he must be ready to sacrifice, koma he must not expect anything in return. Awawa ma politicians achulukawa ndi anthu amene amayembekeza kenakake in return. Akatigwirira ntchito zija akufunanso kuti akamapita ku nyumba achosepo china chake. So that's not a good quality of a leader. A leader azikhala munthu kuti wakonzeka kuti apanga sacrifice, koma mphamvu timpatse akhale nazo. Munthu wopanda mphamvu sakuyeneka kutsogolera dziko lino. Ine zimenezo ndikutsutsana nazo.